Ciao! Che fain hoz da bun quia, ha? Inclet nun haja bler però, i dà alch da mangiar. Ma possa güdar ün pa inavo? Na, na, nus fain tuot svess. Ma dess el almain belmain lavar la salata o che? Mia rolla d'eira svelt clera, es cuschina hoz charn, malintera, verdüra ed ün bun dessert. Che plascha a tai vi dal cuschinar svessa? Prover novas robas ed alura mangier. Vi gusta quai? Hai, fitg. L'ottavla classa da Samedin imprenda cuschinar. Quai es obligatoric in scoula e cun quai che nu sun güst uschè bun sco lur magistra fece quai che sa. Lura fece uossa la salata, intant cha tschess cuschina in alch bun però salata. Quai saja alch fich important e fich san, chainta quia saja aint fich blers vitamins, dischna però. Ingio? Guardai la prossima contribuziun. Vitaminas anflans ella maglia, cunzun en verduras e frets. Quellas ein aschi pintgas ch'ins vesa buc ellas, e tuttina, senza ellas savessen nus buc viver. Mintga vitamina ha in num, in bustab. Sch'in auto drova benzin, drova il tgierp vitaminas per insumma funcziunar, ed il benzin dil tgierp ei la maglia. I dat tredisch differentas vitaminas e mintgina ha in'autra impurtonta funcziun. I dat er duas sorts vitaminas. Vitaminas che stattan ditg al tgierp e vitaminas che svaneschan spert puspei. Quellas che stattan pli ditg al tgierp quen las vitaminas A, D, E e K. A ei bien pel veser, D drovi per ossa ferma, K pel saun ed E per crear cellas novas al tgierp. En tschella gruppa s'audan quellas ch'il tgierp sto adina puspei prender si, ch'il tgierp sa buc arcunar. Quei ein differentas vitaminas B e vitamina C. Las vitaminas B drovi per la pial, las unglas ed ils cavels. E vitamina C gida ch'ins peglia buc da freid. Interessants quists vitamins. No vain eir gnü intant ün pa teoria ed eu am n'ha eir fat la dumonda, Tja, scha salata es uschè sana cun tants vitamins, perche faina tanta lavur per cuschinar? La teoria züra fich importanta, però veramaing n'haja fom. Però ella ans muossa perche chi nu basta cun salata. Per che mondi bein cul tgierp eis impurtont da magliar differentas caussas, buc mo frets e legums cun vitaminas. E perquei ch'i dat negina maglia che ha en tut quei ch'il tgierp drova per far sia lavur, ston ins magliar empau dal tut. I drova hidrats carbonics. Quels anflans per exempel en spaghettis, truffels e paun. Hidrats carbonics furneschan el pli bia energia. I drova er proteins. Quels ein els ovs, el caschiel, ella carn ed en pèsch. Proteins drovi per las musclas. In ton grass astga buc muncar. Quel ei per exempel ella pigiada, ella petta ed egl ieli. Grass dat energia e schurmegia il tgierp. Ed è fetg impurtonta ei l'aua, per che il saun sappi circular e pel patertgar, perquei che la gronda part del tschurvi consista ord aua. Uossa m'esa cler perche chi nu basta be cun vitamins e salata e chi voul blerun dapü lavur fin chi s'ha propcha ün menü complet e san. Però la lavur fan es, svess la cuolpa schi nu laivan meis agüd. Però uossa possa crair e güdar ad es cun quist qui füssan bler pü svelts, bler pü paca lavur. Che es et vossa d'üna pizza, hamburgers? Na, na, nossa roba es bler pü buna uschè. Bun o na es üna dumonda da gusts, però co stai cul san? Perche crajast uossa cha tia roba es bler pü sana co mia? Chi han pü pochas calorias scu hamburger e pizza. Calorias massa bleras non es san, ha? Ai. Fon ir grossa uschè. Però simpel e svelt per far. Cumplichà quist qui o nöglia? Sì, sì, ün po. Ma i funcziuna. Ja, sì. Almain sche tots güdan a tots. Chi es l'expert? Chi es il meglder cuschinunz? Schi ve güda, che vaina da far qua? Els stellen qua uschè. Alura vegn els tu che no far co così son co giò, uschè nu vegn uschè üna bella pampa. Pampa, mösa da malintera ed il misteri d'üna buna mösa es quist quia. Nusch nu's chatta. Be pachin id es svelt massa bler. E uossa es na bod uschè inavant, far pront ils plats e pulir il grop avant co jantar. Uossa sche no vessan fat quist quia, nu vessa stan da pulir. Hai, ASM, nos mangier es auncha adüna melder. Eir pü san? Hai, sgür. Bun appetit. Ma quist vain fat malär bain, ha? Quist è bun. Uè, Amon! Ün po plain. Sì? Vai raschun, nu dependa be che chi as mangia, dependa co chi as mangia.